Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub tsev uas nej tab tom pom kub kub hnyiab no yog tus txiv ntxawm Yaj nyob rau hauv lub zos Zwm Os, lub nroog Diam Npias Nroos, lub xeev Diam Npias. Lub tsev no kub hnyiab twb vim yog lawv tsis nyob rau hauv tsev lawm, es yog li ntawd tos lawv pom ces twb kub hnyiab cig hlob heev. Yog li ntawd cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws lawv tuaj nyob rau sab nraud, tiam sis tsis muaj ib leej tug twg kav hais tias yuav mus muab cov toob xib nyob rau hauv tsev. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv sawv daws caum kuv mus ib pliag tom ntej saib nws zoo li cas tiag. Mus pab puab ntxuav dej, mej cov tub hluas na. Ntawm no twb yog thaum uas lub tsev kub hnyiab tag, nej ntsia nyob rau hauv no yeej tsis tshuav ib yam dab tsi kiag li lawm. Tim no ces tshuav cov nplej uas kub hnyiab, tiam sis twb yog hais tias kub tsis ti nyob rau sab hauv. Teb lauj kaub tais diav los yog hais tias khaub ncaws, tej pas tej les nyob rau hauv tsev no ces kub hnyiab tag huv si. Tus txiv ntxawm Yaj no thaum uas nws tseem yau, ces nws muaj ib tug kab mob uas mus tsis taus kev. Yog li ntawd nws niaj hnub nyob rau ntawm lub tog no xwb. Tus txiv ntxawm Yaj no kuj muaj poj niam me nyuam huv si thiab. Thaum uas nws yuav poj niam ces cov kwv tij lawv thiaj li tuaj lub tsev no pub rau nkawd. Lub tsev no lawv kuj nyob tau muaj li 20 xyoo los lawm, tiam sis hnub no tsis hmoov zoo, es tseem kub hnyiab tas li no thiab. Tam sim no ces tshuav lawv ib pab niam tub lawm xwb, nyob rau hauv vaj hauv tsev yeej tsis muaj dab tsi lawm. Yog li ntawd tam sim no tus txiv ntxawm no thov kev pab los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws muaj lub siab dawb paug, es xav muaj kev pab, ces ho hu xov tooj tuaj rau tus txiv ntxawm no. Tus xov tooj kuv muab tso rau hauv qab no. Txawm hais tias nej muab tsis tau dab tsi ntau los tsuas yog hais tias nej muaj ib lo lus zoo thiab foom koob hmoov rau nws, los yog hais tias nej pub tau 20 30 txheeb los yeej ua tsaug, los yog hais tias nej pub tau ib ob ntim ntsiab los yeej ua tsaug, los yog hais tias nej pub tau ib ob cev khaub ncaws pub rau lawv pab niam tub los yeej ua tsaug tag nrho thiab. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws. Kuv tsuas coj nej los ntsib nws zoo li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau dua lwm zaj, sawv daws nyob zoo.